Pemerintah Kota Banjarmasin menyalurkan bantuan sosial tunai tahap pertama dari Kementerian Sosial Republik Indonesia kepada 7.000 keluarga penerima manfaat di Banjarmasin, nang masing-masing akan mendapatkan 600.000 rupiah. Pembagian bantuan jua dihadiri Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin. Pemerintah Kota Banjarmasin menyalurkan bantuan sosial tunai dari Kementerian Sosial Republik Indonesia kepada 7.000 keluarga penerima manfaat atau KPM di Banjarmasin, masing-masing akan mendapatkan 600.000 rupiah. Pembagian BST tahap pertama ini jua dihadiri Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin, Matnor Ali. Kami mohonkan kepada rekan-rekan media untuk dapat menaikkan sikap secara berjarak. Bapak Wahyudin, Kelurahan Mawar, Ibu Sulinda, Kelurahan Mawar, dalam rangka pencegahan COVID-19. Kelurahan Mawar. Sekali lagi kami beritahukan kepada rekan-rekan media untuk dapat menurunkan. Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin, Matnor Ali, wayah ditakuni Prima TV mamadahakan, bila penyaluran BST ini terbagi di tiga tempat, sedangkan nang menerima BST se-Banjarmasin lebih dari 15.800 kepala keluarga. Politisi Partai Golkar ini pun berharap bantuan ini bisa dipergunakan semaksimal mungkin untuk dapat meringankan beban warga di tengah mewabahnya virus corona. Data nang masuk untuk mendapatkan BST ini, ujar Matnor Ali, sudah diverifikasi oleh Dinas Sosial Banjarmasin, yaitu warga berkategori miskin. Matnor Ali berjanji akan memantau pendistribusian bantuan sosial tunai ini selawas 4 hari ke depan, terutama masalah menjaga jarak antar sesama, agar kada menimbulkan adanya warga nang terpapar virus corona. Miskin dadakan, mereka itu sebenarnya sudah mampu, tapi dengan adanya corona ini menimbulkan penambahan kemiskinan baru. Ini yang mereka yang akan dibantu oleh pemerintah kota. Yang kita siapkan yang 52.000 itu yang bagi mereka nanti akan diberikan bantuan dan uang tunai 250.000. Sementara itu, Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina berharap bantuan nang ditunggu warga di situasi wabah virus corona ini benar-benar dapat dipergunakan sebaik mungkin agar bisa memenuhi kebutuhan harian wan bermanfaat untuk keluarga.